Mako menyebut musannif radhiyallahu anhu daripado setengoh hukum yang baso syarak yang menjadi daruri hinggo menjadi kufur bagi orang yang mungkir kan demikian itu. Ha, deh. Mako kato musannif kito kato gano weh. Mako menyebut musannif radhiyallahu anhu daripado setengoh hukum. Setengoh hukum mano? Yang baso syarak. Ha, hukum tu hukum baso syarak. Ha, hukum peseng, buke peseng hukum akal. Ha, buke peseng hukum masalah adat. Hukum tu peseng syarak. Ha, peseng syarak ni peseng Allah Taala lah. Ha, hukum peseng syarak. Ha, yakni hukum peseng syarak, yakni hukum yang peseng akal bukan, peseng adat pun buke, peseng syarak. Nah, yakni baso undang-undang Allahu Taala. Ha, dah yo kato nah, yang menjadi daruri. Ha, gapo menjadi daruri? Yakni hukum tu latah, makruf. Sapa makruf dio, latah dio, dikenali dio dengan secaro tak dok keno pikir tilik. Ha, tu makno kato daruri. Hukum ni latah weh, masyhur sangat-sangat. Sapa tak dok keno pikir tilik, tak dok keno kenung, tak dok keno halusi. Mano? Supo kito misal mudoh-mudohnyo, hukum semaye. Ha, deh. Hukum semaye sakni tu kito tahu hukum tu ore panggil makruf doh. Latah doh. Ore kenali belako doh. Ore tahu belako doh. Di kalange ore Isle seluruh dunio ni, seluruh dunio ni, kato masalah semaye tu wajib. Tak dok keno pikir, tak dok keno tilik, tak dok keno renung, semaye ni wajib ke tak wajib weh, semaye ni sunat ke harus weh. Doh. Semuo sebut kato semaye limo waktu ni, tak dok kiro tok ore Isle tepak te kito Petani, Jala, Naro, Malaysia, Indonesia, ataupun Singapura, ataupun ore Arab, ataupun ore nak Jazair, ataupun daripado puok Tunis, semuo ni sebut kato semaye limo waktu, mako makruf latah belako, kato semaye itu wajib. Nah, ha, wajib di atah kito mukallaf. Kemudie setengoh daripado hukum yang baso syarak yang menjadi daruri, hinggo menjadi kufur. Ha, jadi kufur weh. Ha, kufur bagi sapo dio? Yakni dio kato kufur bagi orang yang mungkir, bagi orang yang ingkar. Ha, tu makno orang yang mungkir. Gapo mungkir? Yakni yang mengingkar akan demikian itu, demikian hukum yang baso syarak yang menjadi daruri. Ha, makno kato orang ingkar hukum daruri ni, ha, hukum syarak yang peseng daruri, ha, yang peseng syarak ni, hok peseng daruri ni, yo ingkar kato nak, semaye tak wajib atah ku. Ha, semaye tidak fardu di atah ku. Ha, mako dio pege lagu tu, yo iktikad lagu tu, yo ingkar kato semaye tak wajib di atah dio. Ha, mako kufurlah seorang ini kerano yo ingkarkan hukum syarak yang baso daruri. Ha, tu kato kufur ni bagi orang yang mungkirkan, ha, mungkir akan demikian itu. Nah, demikian hukum syarak yang baso daruri. Ha, makno kato ore tu gi ingkar hukum syarak baso daruri, mako jadi kufur. Misalnyo, yo tak semaye. Kamu tanyo yo, "Hei, gano mu tak semaye?" "Malah ku." Yo kato nyo tu, doso dok? Doso. Pah jatuh ugamo dok gini? Tak jatuh. Yo kato, "Gano mu tak semaye Zohor sakni?" "Malah ku, malah nok semaye." Hok raso malah. Zohor tagi, ha, Zohor lo ni, "Gano mu tak semaye?" "Malah ku." Yo tak dok kato semaye tak wajib atah dio. Yo kato, "Aku malah ku nok semaye." Kalu dio mato, "Gano mu tak semaye?" "Oh, atah ku tak wajib, ku ni sapo? Nah, tak wajib semaye atah ku." Mako semaye limo waktu dikatokan hukum syarak. Lagi pulo hukum syarak yang baso jadi daruri. Telah latah, telah makruf di kalange-kalange ore Isle, semuo tak dok keno pikir tilik kato bendo ni wajib di atah semuo. Dok, tak dok, kato semuo tu latah belako doh, kato wajib. Tanyolah ore Isle mano. Samo ado ore Melayu, samo ado ore peseng kecek Sie, samo ado peseng kecek Cino, kecek Arab, semuo terlatah kato semaye ni wajib belako. Latah belako. Tak dok keno pikir tilik, tak dok keno renung panje. Nah, kan, tengok. Wa man li ma'lumin daruratan jahad, perhati weh. Min dinina yuqtalu kufran laisa had. Ha, tengok. Wa man li ma'lumin daruratan, baco mula. ومن لمعلوم ضرورة جحد، من ديننا يقتل كفرا ليس حد. ومثل هذا من نفى. من نفى buke min nafa tu. من نفى, nok tulih luar. لعل الصواب من, nok buke man. Nok pado man, buke nok pado min. من. ومثل هذا من نفى لمجمع أو استباح كالزنا فلتسمع. Baco molek tu. Ha, buh lu. ومن, dan bermulo mereko. Baco mereko. Deh. Mereko mano? جحد, yang mengingkar iyo, iyo man. Buh makno lu, buh makno lu. Ha, buh hok kito lu. ومن جحد, dan bermulo mereko. جحد, yang mengingkar iyo, iyo man. Ha, iyo ingkar لمعلوم, akan perkaro yang maklum, akan perkaro yang terlatah. Perkaro tu perkaro yang terlatah, ضرورة, di atah jale darurah, di atah jale sepitah lalu, ataupun di atah jale tak dok keno pikir cilik. Ha, makno kato dio ingkar bagi perkaro yang maklum di atah jale terkepik dan ore panggil jale tak dok keno pikir cilik. Dio ingkar tu, ha, hok perkaro yang maklum, من ديننا, daripado ugamo kito ni lah. Mano ugamo kito? أي معاشر المسلمين. Ugamo kito semuo daripado ore-ore Isle ni. Ha, deh. Yo ingkar weh. Ha, daripado perkaro yang maklum, perkaro yang terlatah, perkaro tak dok keno pikir cilik daripado ugamo kito. Ha, hukum yo gapo dio dale Isle? Ha, tengok. Kalu kerajae Isle hukum ore ni yo tu, yo tak keno mau tanyo kan, namun tak semaye. Duk sangat edang-edang. Oh, yo tu ku tak wajib maye atah ku deh. Yo duk sangat edang lagu katok. Duk di tupa kali edang. Demo tahu cerak yo Isle. Pah nok tamu tak semaye sain sajo jadi. Tapi kerajae Isle ado maso ni kan, namun tak semaye. Ha, yo tu tak wajib lah kawe deh semaye, wajib po kawe semaye, kawe tak dok keno semaye, yo kato. Mako ketiko ni ore tu yo ingkarkan, buke koda tu yo tu, malah nok semaye weh. Ha, kawe malah sebab kawe duk saing ngan puok sie, kawe malah nok semaye. Jadi raso malah ngan sendiri. Yo tak dok ingkar tu semaye tak wajib, wajib dak demo tanyo. Wajib dak semaye atah mung? Wajib. Pah nok tak semaye? Malah. Pah tu wajib dak keno bunuh? Dok. Tapi demo tanyo, gano mung tak semaye? Oh, yo kato atah kawe tak wajib doh semaye. Kawe ni sapo yo? Kawe anok ore kedebe, anok nayuk ataupun anok babo, tak dok keno semaye lah kawe. Mako kalu ado kerajae Isle maso ni, wajib keno bunuh dio tu. Ha, kalu yo duk tak semaye, kato yo sat ni tak wajib keno semaye, mako hukum Isle kato يقتل. Ialah dibunuh akan dio, akan man. Keno bunuh weh. Ha, man tu keno bunuh. Bunuh apo? Tengok. كفرا, kerano kufur iyo, iyo man. Bunuh tu apo? Yakni bunuh tu kerano iyo tu kufur. Ha, deh. Kerano iyo kufur ngan Allah. Sebab apo? Sebab iyo kato perkaro yang wajib, mako dio gi kato perkaro tu tak wajib. Supo jugo perkaro yang hare, dio gi pahala bendo hare. Mano? Perkaro tu hare asal nah. Minum arok, duk make arok denga puok sie misale. Ha, duk make ngan puok nai nah. Hei, gano mu minum arok? Ha, yo kato arok hala bagi kau he. Oi, kawe tengok sangat pio ni. Saing denga nu. Nah, gapo? Denga puok-puok nu nu. Tengok denga puok apo? Ha, yakni pukong pukak nu, pupek pupang nu. Tengok ni kawe pegi jebuk arok. Hala bagi kau. Dio pahala perkaro yang hare. Mako kufur jugo ore ni. Mako dale hukum Isle, يقتل كفرا. Dibunuh akan dio kerano io kufur. Tapi ليس حد, tiadolah had. Ha, deh. ليس حدا, tiadolah io. Io القتل ni حدا. Buke kato had bunuh tu, buke kato حدا tu. Baco حدا tu tapi yo baco had gitu yo. Asalnyo ليس حدا. Tiado iyo, iyo القتل bunuh ni حدا. Nah, kato jadi had buke. Had suku. Bunuh suku deh. Kade-kade bunuh kerano had. Ado jugo kerano kisos pun yo. Misalnyo kito kato si Zaid ngan si Umar. Mako si Zaid gi bunuh si Umar. Dio gi katok nga toko batu rembah atah palo bagi Umar. Umar mati sebab yo rembah toko batu besa atah palo, hancur benah palo Umar. Mako si Zaid ini ore panggil bunuh al-qisas, ore panggil kano bunuh balah. Adopun seore ni yo kato masalah semaye tok wajib atah dio, ataupun yo kato arok ni halal bagi dio, mako seore ni bunuh kano kufur, buke kano had. Ha, adopun Zaid ni gi bunuh Umar, mako Zaid tu dibunuh balah kano al-haddu ataupun al-qisas. Wa mislu haza, perhati lagi. Dan bermulo seumpamo ini. Ha, seumpamo mano? Ai mislu haza, seumpamo nawi. Ai mislu man jahada li ma'lumin daruratan yuqtalu kufran ni. Ha, seumpamo ini, perhati wi adik-adik. Perhati molek, wa mislu haza, dan seumpamo ini, seumpamo mano? Ai mislu man jahada li ma'lumin daruratan yuqtalu kufran. Seumpamo mereko yang mengingkar iyo perkaro yang maklum secaro darurah, ha, kemudie dibunuh akan dio secaro kufur ni. Ha, tengok. Man nafa, mereko yang menafi iyo man. Ore menafi, ore yang menolok. Ha, tu makno man nafa, buke min nafa dok, man nafa. Mereko yang menoloklah iyo man, li mujma'in, akan perkaro yang sudoh diijmakke oleh ulamo. Yo menafi perkaro ijma'. Ha, deh. Gapo dio ulamo ijma'? Ulamo ijma' kato semaye ni wajib atah kito. Semuo pak mazhab nah. Semaye limo waktu ni hok Tuhe mari aqimus solah. Tuhe wak ri dale Qure kato aqimus solah. Mako ulamo ambik perkato Qure aqimus solah bainal mazahibil arba'ah, di antaro mazhab pak, yo kato wajib atah kito keno semaye. Mako semuo aqimus solah sudoh diijma', ore panggil perkatae qaulun mujma'un alaih, perkato diijmakke oleh ulamo. Duk-duk mari dio ingkar, yo buka, yo pungoh ijma' ulamo. Eh, takdok wajib. Ha, takdok wajib atah dio semaye ni. Mako yo gi pungohke ijma' ulamo, ore ni pun kufur jugo, yo ingkar ijma' ulamo. Mano ijma' ulamo kato gano? Ijma' ulamo kato laginyo, masalah kito kato gapo ijma' hok katonyo? Ijma' katonyo, masalah kito kato nah. Masalah ore tolok tigo. Ha, tolok tigo ni. Ore tolok tigo, ijma' ulamo kato jatuh dok? Jatuh. Mako ore tolok tigo ni jatuh, lagi pulok nok gi nikoh sakni tu tok leh nikoh doh duo ni, nok rojok balik tok leh doh. Misalnyo si gapo? Ha, si Zaid, yo gi tolok si Fatimoh. Ha, deh. Mako si Zaid tolok, "Hei Fatimoh, ya zaujati, ya zaujati, hei perempue ku, hei isteri ku, anti taliqun salasa marrat, anti taliqun, anti taliqun, anti taliqun," yo kato, "Mung tertolok, hei Fatimoh, mung tertolok, hei Fatimoh," tigo kali. Mako ijma' ulamo kato tolok tigo, jatuh tigo. Mako apobilo jatuh tigo, pasti ore ning ni Zaid nok gi duk nga Fatimoh semulo, pasti keno Cino buto. Pah tu mari perkatae satu tu, takdok keno Cino buto. Ha, deh. Ado perkatae hok tu ore panggil bendo tu ore panggil perkatae yang jauh sangak, perkatae yang dhaif sangak, perkatae yang diingkarkan oleh ulama-ulama. Awistabaha, ataupun mereko yang memperharuh. Ha, ni seumpamo mereko yang keno bunuh kerano yo gapo, ingkar perkaro yang maklum daripado ugamo. Ha, seumpamo mereko yang menolok tetengoh ijma' ulamo, awistabaha, atah pado kato nafa. Ha, man nafa ataupun manistabaha, mereko yang memperharuhlah iyo sasilan. Mereko yang memperharuhlah iyo kazzina, akan zina, nero pulok sasilan. Ha, mereko yang memperharuh iyo, haruh kazzina, iyo haruh tak buleh zina. Ha, buleh kito nok berzina. Ha, iyo perharuh. Ha, perharuh tak buleh minum arok, buleh make rebo. Ha, ore perharuh zina ataupun perharuhkan arok, mako itu pun dikatokan fahuwa kafirun. Nah, ore tu dikatokan kafir. Yo perharuh zina. Zina buleh weh. Pado ugamo kami buleh zina. Perak zina, takdok menikoh, duk jate tino, takdok apo, supo la ni kok bakok nikoh mut'ah deh. Pah nok nikoh mut'ah, nikoh sebule. Ataupun samo taro kito nok cuk setahun lagi kito nikoh samo taro. Nikoh ambik kesedape. Lepah pado kito nok kelik demo kito, demo kito, kito, demo kelik demo kito, kelik demo kito. Nikoh samo taro kito duk ngaji nok wi cuk. Ore panggil nikoh bahaso Syiah panggil nikoh mut'ah. Nikoh kerano ambik kesedape samo taro kito duk setahun di bakok. Buleh dok? Dale masalah mazhab pak, nikoh ni tidok soh. Tapi perkatae ni ado satu ulama dan satu daripado sahabat, tapi perkataan sudah dimardud dan ditolakkan oleh ulama. Sapo dio? Perkataan ni perkataan bagi Ibnu Mas'udin deh. Kato perkataan, tapi perkataan ditolakkan oleh ulama-ulama as-sahabi. Ha, tengok tu. Pah dio katonyo, "Faltasma'i," mako hendok mendengarlah engkau. Engkau dengarlah, engkau perhatilah, be dengar wi molek. Ore panggil lam tu lamul amri. Ha, tengok. Jadi masalah kito duk bicaronyo neh. Ha, gapo dio? Yakni hukum daripado masalah kulliyat yang limo sudoh lepah. Ha, kemudie masuk dale masalahnyo kale mate, tengok. Inkarul ma'lumi minad dini daruratan. Jadi bahasa ingkar ke perkaro yang maklum, perkaro yang latah, perkaro yang makruf, perkaro yang terkenali. Minad din, daripado ugamo, daruratan. Di atah jale terkepik, di atah jale tak dok keno pikir cilik. Tak dok keno pikir cilik. Semuo ore Isle tahu kato perkaro ni wajib di atah kito. Inkaru al-ma'lum minad din. Yakni makno yo ingkar, yo tolok perkaro yang maklum daripado ugamo secaro tak ado keno pikir cilik. Mako ore yang ingkar ni fahuwa kafirun, mako kafir ore ni. Ha, hukum yo tubik kato kafirun. Ore ingkar tak kawe tak wajib semaye. Kafir ke tak kafir ni? Kafir. Misalnyo yo duk minum arak legak-legak, apo minum arak? Tahu kawe so nok minum. Yo tak ado yo kato arak kato hare, hare, arak hare atah mu, hare, tapi kawe so nok minum. Ha, kawe waso nok minum. Pah hare dok? Hare. Harus ke tak harus? Tak harus tapi hare. Pah tu mu minum apo? Waso nok minum. Ha, mako ketiko tu tak jadi kafir sebab yo tak ado ingkar. Yo tak ado pahala arak yang hare, arak yang hare tu yo tak ado pahala. Cumo yo tak ado moto, hei, mu minum apo arak? Oh, kawe waso nok minum, kawe gehe, waso nok minum. Hare dok tahu? Hare, tapi waso nok minum. Ha, mako ketiko ni ore ni jadi kafir dok? Jadi kufur dok? Jawab tak kufur. Ha, tengok. Wa huwa, dan iyo inkarul ma'lumi minad dini daruratan fahuwa kafirun muwafiqul li kalamil matni. Jadi sepakat bagi kale mate musannif kato nah, wa man li ma'lumin daruratan jahad min dinina yuqtalu kufran laisa had. Wa mislu haza man nafa li mujma'in aw istabaha kazzina faltasma'i. Ha, gi ngapa molek. Ngapa wak lagu sikit baru mudah ingat. Wa man li ma'lumin daruratan jahad min dinina yuqtalu kufran laisa had. Wa mislu haza man nafa li mujma'in aw istabaha kazzina faltasma'i. Ha, tengok. Siapo dan mereko yang mengingkar iyo daripado perkaro yang maklum di atah jale terkepik, tak dok keno pikir cilik. Bare ni maklum siap-siap doh daripado ugamo, min dinina, daripado ugamo kami. Ore yang ingkarkan perkaro yang maklum seperti semaye limo waktu, ini sudah makruf daripado umat-umat Islam. Gi tanyolah umat Islam mano, hok kecek Sie ko, kecek Melayu ko, kecek Arab ko, kecek Cino ko, gi tanyo. Bendo semaye limo waktu ni, makno kato tahu dok mereko? Mereko mengenali dok? Mereko makruf dok? Keno pikir cilik tak, semaye wajib tak? Semuo pakat tahu tak ini wajib. Pah yo gi ingkar kato semaye tak wajib, mako ore ni dikatakan yuqtalu. Hukum dio keno bunuh. Kalu ado kerajaan Islam, keno bunuh dio. Kerano kufran, kerano dio kufur. Ha, kerajaan Islam keno bunuh. Kalu yo tak tobat ngan Allah, tak mengucap asyhadu an la ilaha illallah semula, bermakna kata dia tu kafir, maka kerajaan Islam boleh bunuhkan akan dia. Laisa haddan, bukan ia qatluhu ni, bunuh dia bukan kerana had. Adapun seorang ni gi bunuh seorang, si Zaid gi bunuh Umar, si Abdullah gi bunuh Muhammad, si Yusuf gi bunuhkan Muhammad, makna Yusuf tu dibunuh balas, tu orang panggil had. Adopun ni dok, buke had, kerano kufur. Sebab dio ingkarkan akan titohan Allah. Ha, dio titoh ni sakni tu ore panggil sudoh makruf doh. Sudoh kenali doh, sudoh latah doh di sisi ore Isle kato bendo ni wajib di atah kito semuo. Yo gi ingkar kato semaye ni tak wajib weh tah kawe. Semaye ni takdok dititoh tah kawe. Kawe beranok kediye Nabi Muhammad, kawe takdok lekak, takdok terlekak di atah kami kato keno titoh. Ha, yo gi kecek lah tu, takdok lah. Bendo ni buke wajib. Mako dio gi paling kato tak wajib. Mako apobilo yo paling kato tak wajib, bermakno kato ketiko ni ore tu hare dan dio tu kufur dan dio tu buleh dibunuh akan dio kerano kekufuran. Buke had. Ha, tengok molek. Pah tu wa mislu haza, dan seumpamo ini. Seumpamo, seumpamo man jahada li ma'lumin daruratan min dinina. Mereko yang ingkar perkaro yang maklum daripado ugamo secaro darurah, man nafa, mereko yang menolok. Ha, tengok molek. Menolok tak? Li mujma'in, perkaro yang sudoh diijmokkan. Nok panggil ijmok, yo keno kacuh ulamo 12 ore. Ulamo daripado ore panggil gapo? Daripado kibaril ulama, daripado tokoh-tokoh ulamo, daripado pembesar-pembesar ulamo di zame ni 12 ore. Supo lah ni kalu kito tok urutan ni kito Babo Sepanje, Babo Zik Pade Pusu, ha, daripado Babo Loh nu Chenok, ha, daripado Ikhlas, puok besa-besa, puok big-big. Puok big-big ni mari sepakak 12 ore kecek buku ni, pah tu mari ijmok, mari sepulak sorok, peroh otok pikir, mari tengok nas Quran, nas hadis, mako mari peroh, mari sepakak di atah satu perkataan, ore panggil qaul ni, apobilo perkataan ini dio mari qaulun mujma'un alaih, perkataan yang diijmokkan oleh ulamo di zame tu. Ha, kemudian ulamo ijmok kato mano? Ha, masalah kito kato syurbul khamar. Ha, tengok. Perkataan ni ore panggil qaulun mujma'un alaih, perkataan diijmokkan di atahnyo. Mano? Seperti haram syurbil khamar, yakni haramkan minum arak. Semuo perkataan diijmokkan di sepulak sorok oleh ulamo big-big, ulamo besa-besa di zame tu, kato mano mazhab pak kato haram syurbil khamar, hare kito nok minum arak. Mako perkataan kato hare nok minum arak, kito gi pungoh ijmok ulamo, kato tak hare. Mako pungoh ijmok ulamo, kito gi buka ijmok ulamo, kito gi ingkar ijmok ulamo, kito gi tolok ijmok ulamo, fahuwa kafirun. Mako jadi kafir jugo ore ni, seperti dio ingkar tentang perkaro yang maklum daripado ugamo. Ha, deh. Ataupun awistabaha kazzina, ataupun dio memperharoh seperti zina. Oh, zina buleh weh, tak ado masalah. Zina zame kito biaso jadikan eng. Lagi pulo ore tak zina, cuy, ore tu. Ha, yo gi bersuka perharohkan zina. Mako ore ni kufur, fahuwa kafirun. Nah, kafir jugo. Nah, ha, tengok. Min tu waw istinaf lil bayan, jawabu amma yuqal. Man tu man mausul. Kemudian jahada ore panggil fi'il madi mabniyun alal fathil muqaddar. Kerano apo bino atah fathah muqaddar? Kerano disakin, kerano darurah syi'ir. Jahad asalnyo jahada. Pah tu disakin kerano darurah syi'ir, kerano lagu syi'ir, dah kan? Kemudian jahada silah aid bagi man. Li ma'lumin takluk pado jahada alif belake. Kato ingkar, ingkar, li ma'lumin, akan perkaro yang maklum. Maklum tu bilo? Daruratan, ai fid darurah. Pado ketiko terkepit makruf siap doh. Maklum min dinina. Ha, takluk pado maklum dah. Man tu, man jahada li ma'lumin daruratan ni yuqtalu khabar. Ha, yuqtalu ialah dibunuh akan dio kerano apo? Kerano kekufuran. Ha, tengok. Dan pulo ore nafi, ore tolok ijmok ulamo, yo pungoh ijmok ulamo, ore ni pun hukum dio kufur jugo weh. Ha, kufran ni maf'ul li ajli. Kerano apo dibunuh? Kufran, kerano yo kufur. Kerano dio tu ingkar tentang masalah hok yang makruf daripado ugamo. Ha, tengok. Khulasah annal munkira, bahaso ore yang mungkir, ore yang tolok, li ma'lumin min darurati din. Hok yang makruf, hok yang terkepit daripado ugamo, tak ado keno pikir tilik. Kafirun. Al-munkir kafirun, kafir iyo, kufur iyo, yuqtalu, dibunuh. Kato dibunuh, makno kato kalu dio tak bertobat. Imam mari kato, "Hei, mu mucak mulo. Kerano mu jatuh ugamo. Sebab mu perharoh kato semaye tak wajib tahu. Mucak semulo, asyhadu an la ilaha illallah. Qul syahadatu la ilaha illallah." Ataupun qul la ilaha, imam mari royak dio. Qul la ilaha illallah. Bak si, aba tak mau. Ime pun pese kepado tentero, mu gi pacung tekok yo. Ime kato, mu gi bunuh yo. Aku royak dio tigo kali doh. Suruh irji', suruh kembali kepado Isle, suruh mengucap la ilaha illallah, yo tok aba. Dio tokse, yo aba tokse mengucap semulo. Ime kato, yudrabu unuquhu, dipancungkan akan tekoknyo. Makno dibunuhkan akan dio. Ha, deh. Mano man jahada li ma'lumin min dinina daruratan kas salawatil khamsi. Seperti mereko yang tolok perkaro yang telatah daripado ugamo seperti semaye limo waktu. Dan yang keduo, man nafa li mujma'in. Bagi mereko yang menolok perkaro yang sudoh diijmokkan oleh ulamo. Ijmok kito ngaji doh dale usul fiqh, syarat ulamo tu keno sebulak soro, 12 ore ulamo besa-besa. Ha, lepah tu yo gi punggoh ijmok tu. Mako apabilo ore punggoh ijmok, mako kufur jugo ore tu. Seumpamo ore ingkarkan yang makruf, yang darurah daripado ugamo min daruratiddin, seperti semaye, seperti poso, seperti ambik air semaye lah kah. Hei, mas semaye keno ambik air semaye lah. Ha, yo takdok keno ambik air semaye. Ini makno yo ingkarkan bendo yang darurah daripado ugamo. Bendo yang telatah. Yang tigo, man istabaha. Mereko yang memperharus kaz-zina. Yang mengharus yo tahu buleh zina, takdok apo. Maso kito biaso zina, zina ธรรมดา yo, takdok masalah. Ha, gi perharus ha zina, mako kufurlah sore sekat tu. Ha, buko hadis sikit doh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Buko hadis dulu doh. Tok hok tu dulu. Allahu Akbar. Dio kato, qala ashabuna wal mar'atu ma'al mar'ati karrajuli ma'ar rajuli. Masalah wi sale. Ha, ore jate nge ore jate, supo nge jate, mo jate. Dio kato, wal mar'atu ma'al mar'ati. Masalah ore tino serto ore tino. Karrajuli ma'ar rajuli. Makno buleh wi sale gi mari lah biaso, takdok makruh, takdok berdoso apo. Wa ammal mar'atu ma'ar rajuli, dan adopun paro pue serto laki-laki lagu mano? Ore tino nok wi sale ke jate. Ha, ore tino serto jate, ataupun ore jate serto paro pue. Faqalal Imamu Abu Sa'din Al-Mutawalli. Mako berkatolah oleh Imam Abu Sa'din Al-Mutawalli, in kana zaujatuhu, jiko adolah isterinyo, isteri bagi ar-rajuli, au jariyatuhu, ataupun jariyahnyo, jariyah bagi ar-rajuli, au mahraman min maharimihi, ataupun mahram daripado segalo mahram-mahram dio, keluargo dio lah. Ore tino tu emok isteri dio. Ore tino samonyo kito kato hambo dio, jariyah dio hambo dio lah. Ha, lepah tu ataupun ore tino sat ni pado mahram dio, kakok dio, adik dio ni. Ha ni. Ni kito kato ore tino ni ore jate ni, ni ore jate. Hok tino ni kito kato keno kepado bining dio. Tino ni bining dio, ataupun tino ni hambo dio, ataupun tino ni kakok ataupun adik dio. Kama dio hukum jate denge tino nok wi sale lagu mano? Fahiya, mako iyo, iyo kaunu zaujatihi ataupun zaujatuhu wa jariyatuhu au mahraman min maharimihi tu. Tok situ. Fahiya, mako iyo zaujatuhu wa jariyatuhu wa mahramun min maharimihi ni, ma'ahu, sertonyo, serto ar-rajul ni, karrajuli, kainatun wa sabitatun karrajuli, adolah iyo seumpamo laki-laki. Makno kato ni, hok tino yo nok wi sale ni bining yo. Ataupun hok tino duk kali nge yo ni keno kepado hambo yo, ataupun adik tino yo, mako yo nge hok tino ni seumpamo laki-laki denge laki-laki doh. Takdok berdoso apo, nok wi sale, wi gapo, takdok masalah. Lepah tu bining yo nok bukokan palo dio, takdok apo. Neh, ha, nok buko palo dio, buko rambuk, adik yo nok buko rambuk nge dio, takdok apo. Hambo tino pun takdok apo. Ha, nok buko rambuk, pah hambo tino tokse tudung kopek, takdok apo hambo tino. Hambo tino yo, takdok masalah. Ha, takdok masalah weh. Nok yak tu buleh nge dio. Lepah tu yo kato sini laginyo, ha, fayustahabbu likulli wahidin minhuma. Mako disunat bagi tiap-tiap satu daripado keduo, daripado ar-rajuli wal mar'ati ni, ibtida'ul akhar. Disunatkan permulae yang lain, bissalam, denge wi sale. Ha, buleh laki-laki tu wi sale kepado bining dio, ataupun bining yo wi sale pado dio, ataupun kito kato yo wi sale pado hambo tino dio, ataupun hambo tino wi sale dio tu makno tu, fayustahabbu likulli wahidin minhuma, ai minar rajuli wal mar'ah. Gapo dio? Ibtida'ul akhar, memulaikan yang lain, Bissalam. Buleh kito kato isteri yo nok wi sale dio, tak dok apo, isteri kelik mari keda beli maine, belikan ike, beli gapo, kelik tok laki dale rumoh. Pah isteri yo wi, "Assalamualaikum ya zauji." Masalah dak? Tak dok masalah. Deh, ataupun tok laki yo mari dinner, mari keda, wi sale pado bini dio. Wa yajibu alal akhar, dan wajiblah di atas satu lagi. Kalu bini tu yo wi sale, wajib atas satu lagi, tok laki yo. Raddus salami alaih, jawab salam di atasnyo, di atas wahidin minhuma. Ha, kalu masalah kito tok laki yo wi sale, mako wajib atas bini yo tu jawab sale, ha, tengok. Wa in kanat ajnabiyatan, dan jiko adolah iyo, iyo al-mar'ah ni, ajnabiyatan, ore ajnabiyah. Ha, deh. Fa in kanat jamilatan, mako jiko adolah ajnabiyah ni, mar'ah tu ajnabiyah. Pehe dak ajnabiyah? Ore suku sakat, buke adik kito, buke bini kito, buke hambo kito, buke warih waroh kito. Ore suku sakat tak dok kena. Ha, misal tino ni jale moh kito, misal mudoh-mudoh. Saing adik kito misal. Adik kito duk ngaji jarung, pah tu saing adik kito mari moh kito tu, ore panggil ajnabiyah tu, ore suku sakat dale keluargo. Buke ore dale keluargo kito, buke mahram kito, buke adik kito, buke kakok kito, buke isteri, buke lako. Ore ajnabiyah ni, fa in kanat, mako jiko adolah iyo, iyo ajnabiyah ni, jamilatan. Oh, jangok weh. Ha, saing adik kito mari moh kito karing saing. Jangok weh. Ha, kito bering bo adik wak kelik saing jangok. Deh, duk peling kat tepi dapur tu. Duk musing-musing, ha, masuk dapur. Musing-musing, musing masuk dapur. Ai, kok mano garing gini? Ha, deh. Kemudian jiko adolah iyo, iyo ajnabiyah ataupun al-mar'atul ajnabiyah jamilatan. Jangok iyo, cantik iyo, comel, yakhaful iftitanu biha. Takutlah timbul fitnah biha, ai bil mar'atil ajnabiyah, dengan perempuan ajnabiyah tu takutnyo timbul fitnah. Ha, takut timbul fitnah. Pah tu apabilo takut timbul fitnah, lam yusallimir rajulu, nescayo tidok buleh nok wi sale lah, ar-rajulu, oleh seore laki-laki, alaiha, ai alal ajnabiyati al-jamilah, di atas perempuan yang ajnabiyah yang jangok tak leh. Kalu kito wi sale napok te kok lain ni. Kito pun, "Assalamualaikum." Ado kito pun wak sedak lah. Pah yo pun jawab, "Waalaikumsalam." Nah, pah tu dale wi sale tu takut timbul fitnah. Mako tiko ni syarak tak benar pado kito saat ni tu wi sale. Kalu sekiro ketiko tu timbulkan fitnah. Adopun kalu kito wi sale, tak dok apo-apo, kito tak dok mikir gapo. Tak dok mikir fitnah, tak dok mikir koto ko ni. Ha, mako haruh bagi kito wi sale. Adopun kalu kito saat ni tu raso timbul fitnah, tiko tu hare kito wi sale. Tapi kalu tak dok beraso gapo-gapo, hok tu ore panggil tak buleh. Ngapo? Makruh kito wi sale. Lek sunat tu payoh. Ha, lek sunat tu tak dok. Ha, ore panggil seri ngah Allah yo. Ha, makno tok ore tino jangok kito nok gi wi sale, pah tu nok wi sale hati kito tak dok apo-apo ni, hati kito tak dok ikat apo, tak dok niat apo, nok wi sale yo, "Assalamualaikum." Deh, mako lek iyo pun, "Waalaikumsalam." Tak dok niat. Itu duk sekadar kato sunat ke makruh. Duk tangan makruh itu mo yo. Tapi kalu hati kito ado cinto, hati kito ado terikat ko lain, hok tu hare teruh doh wi sale. Ha, tengok. Walau sallama, dan jikalau wi salam iyo, iyo Arif. Ha, jikalau wi sale iyo, iyo ar-rajul. Ha, kalu wi sale jugok weh kepado perempuan yo dok beraso kato fitnah kalu wi sale, lam yajuz, nescayo tidok haruh, laha, baginyo, bagi al-mar'atil ajnabiyati al-jamilah. Sungguh kato ore ni kalu yo wi sale, nescayo timbul fitnah. Mako yo wi sale jugok jate ni, wi sale jugok Pok Mak ni, wi sale jugok Kosing ni. Ha, Yusuf ni wi sale jugok ko Mek Yah weh. Ha, ni. Tengok Fauziah ataupun kito tu Zaitun tu jangok weh. Ha, tengok ngamo tu tak dok lah mano namo Zaitun yo. Oh, tuai malah kato po kukup sina klik lak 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 lak. Ha, tengok tuo neh, tekok jinye, lenggam gapo dio pingge cekik khengo deh. Jale tu napok lu malah topo. Denga laik, denga haluh, denga apo malah kato apo. Neh, ha, jinyok sumuk tak mapuh jale dio. Pah tu kalu misale kito kato Yusuf gi wi sale ke dio, napo timbul fitnoh. Mako sebeloh balik perapue tu, haruh ke tok haruh dio jawab sale? Jawab kato tok haruh dio nok jawab sale. Lam yajuz laha, tiado haruh baginyo, bagi al-mar'atil ajnabiyah, raddul jawabi, menjawabkan akan jawape. Ha, nok menolok jawape hok Qasim ataupun Muhammad wi sale, mako Zaitun sakni tu tok sunat dan pulok tok haruh dio jawab. Walam tusallim hiya alaihi ibtida'an, fa in sallamat lam tastahiqqa jawaban. Walam tusallim, dan jika tidak memberi salam ia, ia al-mar'atul ajnabiyah, alaihi ay alar rajuli. Ha, perapue ni tak dok mula ke atasnyo, ke atas laki-laki ibtida'an sebagai permulae wi sale. Fa in sallamat, maka jika memberi salam ia, ia al-mar'atul ajnabiyah al-jamilah ni, lam tastahiqqa, nescaya tidak berhaklah ia, ia perempuan sakni tu jawaban. Ha, kalu misale yo tu buke ore mula wi sale, ha, tapi hok jate tu mula wi sale, mako bagi dio tu tak dok berhok keno menjawabkan akan sale. Ha, deh, tak dok berhok bagi dio tu jawab sale. Fa in ajabaha, maka jika menjawablah akan dia, maka jika menjawab ia, ha, jika dio wi sale, tidak berhaklah ia akan jawab, tak berhak jawab. Fa in ajabaha, maka jika menjawablah ia ar-rajul, ha akan dia, akan al-ajnabiyah, kuriha lahu, nescaya dimakruhkan baginya. Kalu tino yang jangok wi sale kito, mako kito sakni tu berhok ke dok nok jawab? Jawab kato kito sakni tak dok berhok kato jawape dio sakni. Ha, tapi jika kalu kito jawab akan sale dio, mako ketiko tu ore panggil makruh akan jawape sale kepadonyo deh. Ore tino jangok, mari wi sale kito, mako dio tu berhok jawab? Tak berhok. Kalu kito wi sale, yo tak berhok jawab. Mako yo wi sale kito, kalu kito gi jawab, mako jawab kato makruh ketiko tu. Wa in kanat, maka jika menjawab akan dia tu kuriha lahu, wa in kanat, dan jika adalah ia al-mar'atul ajnabiyah ajuzan, dia tu sangat tua. Ore tino sakni tu, hok kito wi sale ataupun yang wi sale pado kito sangat-sangat tuo. La yaftaninu biha, la yuftatanu biha, tiada difitnahkan dengan dia, dengan ajuz. Tak dok fitnah weh. Ore tu doh tuo doh, kito kato tuo sangat. Tapi yo jangok lah maso mudo demo kato, mek putih ni ke Allah, maso mudo ni tak dok doh jangok. Mako mek putih ni mari wi sale pado kito. Ore jangok maso mudo, tapi yo sangat-sangat tuo. Tapi dengan yo wi sale pado kito jate ni, kito lelaki, tak jadi fitnah. Tak timbul fitnah, tak timbul bala, tak timbulkan masalah fitnah di antara kito dengan dia. Jaza, nescaya harus, an tusallima, bahasa memberi salam ia, ia al-ajuz ataupun al-mar'atul ajuz, alar rajuli, di atas ar-rajul. Ha, buleh makna kato yo nok wi sale di atas rajul. Wa alar rajuli, dan pulok buleh di atas rajul ni, raddus salami alaiha, nok jawab sale ke atasnyo, ke atas al-mar'atil ajuzi. Nah. Wa in kanatin nisa'u jam'an fayusallimu alaihi ar-rajulu, au kana ar-rijalu jam'an kasiran fasallimu alal mar'atil wahidah, jaza iza lam yukhaf alaih wala alaihinna wala alaiha au alaihim fitnatun. Tengok. Sikit ado berabi tu dah. Wa iza kanatin nisa'u, dan apabila ado perapue-perapue ni. Ha, nak, juma'an, rama. Perhimpune rama, puok tino rama. Ha, deh. Pah tu, fayusallimu alaihinna, maka memberi salam ke atas mereka itu, ke atas bagi an-nisa yang rama ni. Ha, nisa yang berjemaah, yang berkumpul rama ni, memberi salam di atas mereka, ar-rajulu, oleh seorang laki-laki. Ha, lagu mano weh? Au kana ar-rijalu juma'an, ataupun dah beberapa orang laki-laki. Ha, adalah beberapa orang laki-laki ni jam'an kathiran, yakni sebagai jemaah yang banyak. Ha, deh. Sakni kito kato perapue tu juma'an yang rama. Ha, ataupun kito kato laki-laki tu jam'an kathira. Buleh baco belako tu. Nok baco jam'an pun buleh. Kalu kito nok baco juma'an pun buleh. Kito tengok dale qamus sekali lagi. Au kana ar-rijalu jam'an katsira, ataupun laki-laki yang rama, yang jemaoh, yang perhimpune yang rama. Fasallimu, mako memberi sale mari kito ar-rijalu, lelaki ni, al-jam'u, yang perhimpune yang rama ni, alal mar'atil wahidah, di atah paro pue yang sore. Pehe ni? Gini ya. Paro pue yang rama, dio pun pulo yo 10 ore, 15 ore, mari wi sale kepado si apo? Si Yusuf ni sore. Puok tino 10 ore, 15 ore, mari wi sale kepado Bahar ni sore. Ataupun wi sale kepado Bahri ni, kepado Sulaiman ni. Harus ke tok harus? Ataupun laki-laki tu rama, 4-15 ore, mari wi sale kepado paro pue sore diri. Samo ado paro pue tu jangok ko tok jangok, tok kiro lah. Mako tiko ni buleh tok buleh tengok. Jaza, nescayo haruslah iyo. Iyo gapo? Iyo masalahnyo assalam, buleh wi sale. Ore tino rama, wi sale pado ore jate sore, ataupun ore jate rama, mari wi sale pado ore tino sore, buleh weh. Idza lam yukhaf alaih, apabilo tidok ditakut ke atahnyo, ke atah ar-rajul, wala alaihinna, dan tidok ditakut di atah mereko itu an-nisa, wala alaiha, dan di atahnyo, atah al-mar'atil wahidah, au alaihim, ataupun di atah mereko itu ar-rijali al-katsirina, fitnatun, tok takut fitnoh, tok timbul balo, tok timbulke fitnoh, bulehlah ketiko tu nok wi sale. Ore tino yang rama wi sale pado laki-laki yang sore, ataupun tino sore gi wi sale nah oleh laki-laki yang rama, takdok masalah, tulih ni doh. Kami kato wallahu a'lam.